Au-delà de toute frontière, de tous les événements faisant surface, j'ai volé vers un monde de destruction. J'ai cru m'envoler, et puis pourtant, je voltigeais face au mur. J'allais m'écraser subitement sous trahison. Je sais qu'on pourrait me dire de me lasser, de revenir de ces épisodes, parce qu'après tout, vous pèterez peut-être que je fasse mon deuil. Dépêche, Marjorie. Oublie, même si ça fait 2 ans. Passe par-dessus tes écorchures. Ces douleurs ne peuvent durer toute une vie, tout de même. Alors avance, bouge. Même si cela semble aussi facile, fais-le parce qu'après tout, c'est aussi facile. Mais je croyais que tu resterais, au moins un peu. Tu es parti au-delà de quelques villes avec tous nos souvenirs, mais aussi une partie de moi. Tu as refait ta vie, et je crois, sans que je n'y sois. Il paraît si bête de croire que l'on puisse exister dans la vie réellement de quelqu'un qui puisse t'avoir autant brisé. J'ai dû te supprimer, parce que oui, j'ai cru comprendre à travers ma peine que peut-être ne suis-je pas aussi importante, que j'aurais aimé l'être. Corrige-moi, s'il te plaît, si je me trompe. Je ne sais pas. Je ne te sens plus exister dans ma dimension, car tu as, à travers tout ce qu'on a vécu, et malgré tout ce que je suis en train de leur dire, et de réciter à travers aussi tout le reste, ta vie à vivre. Et tout cela bien normal soit-il. C'est peut-être tout simplement une insécurité encore que je vis. Une peur incongrue, j'ose le dire sans le savoir, mais les larmes, elles, racontent tout autre chose.